Chiclinical officer korwa ase chinyagitari chia serikali korwa ase orogongo rwa Nyanza rituko ria rero nigo bakora ogosangererekana naboigo korobekana ase omochie obosongo ime ye county ya Kisii ase baba bakoboria eserekari koeneki ng'a nkoigwa bare ebirero biabo na goikerania amang'anio abo. Ase eke aye iga nigo achire magega y'abakori emeremo b'eserekari anene ase chiclinical officer abwo bare ase ensemo y'obochenu babeire bakogenderera nomogiro obo ase egeka ki'amatuko 59. Ayio bono babeire bakobera ase chinka chiabo, gose batanya goikerana ase emeremo yabo aane nase chinsemo echio chia chinyagitari echio bono batenenerete. Ase bono bagendereire koreera eserekari na koria eira buna tibagochi gwancha koirana ase emeremo yabo goika eserekari yaigure ekerero kiabo naboigo goikerania amaganio aria onsi baganetie egati yabo okomentwa kwa eng'eria ase bare. Tangia mwaka wa 2017 tulianza kuongea masuala ya, ya CBA ile collective bargaining agreement. Mpaka leo hii hatujaweza kutamatisha tatizo. Sababu ni kwamba serikali imesusia na haitaki kutekeleza, na haya mambo yote ni yale ambayo yapo kisheria na wanakataa kutimiza sheria. Tunashangaa sisi tuna nchi gani ambayo viongozi hawataki kutimiza sheria, lakini wanataka wale ambaye ni wafanyakazi watimize? Basi tunasema kwamba mgomo huu ni kwa ajili ya kutimiza na kufuata sheria zile tulizoweka nchini, na tunasema kuwa ukiangalia tu vizuri hizi hospitali zote za, za, za Kenya hapa Nyanza hizi nini kaunti sita hakuna kazi inaendelea kwa sababu hakuna operesheni inafanywa, hakuna kitu chochote kinaendelea pale outpatient pale kwenye theater, hakuna kitu inafanyika kwa sababu wao, wao madaktari ambao wanapeana usingizi ni watu wetu asilimia 95, na tunasema hata kama wanakimbia wanaenda iti wanakimbia wanaenda WHO huko Geneva, bado watarudi watatupata. Tunaendelea na huu mgomo wetu, mgomo wetu utaendelea na tubanduki na tume, ndio tumeanza kwa sababu uh, historia ime, imefanyika hapa Kenya. Ni mgomo wetu pekee ambao ni halali hapa duniani. Hakuna mgomo yoyote ambayo imewahi kuwa halali hapa duniani isipokuwa mgomo wa maafisa tabibu.